Premierman, kan li finn dir ki li ena enn recognition anver bann fonksioner pou zot kontribision dan devlopman pei, e kan li pe rekonet sa, alor bann travayer sekter piblik finn bien apresie sa deklarasion la, parski se premie fwa ki enn Premie Minis an fonksion finn avoue kontribision de bann fonksioner dan devlopman pei. Parski de tou tan, kan bann politisien pena nanye pou dir, zot kritik bann fonksioner. Me sa enn fwa la, seki nou apresie, seki lekontrer ki'nn arive. E pou nou, se enn lankourazman ki pe fer bann travayer sekter piblik. E deziem, lor deklarasion ki le Premie Minis inn fer konsern piblikasion rapor di PRB. Depi fevriye 2018, Lafederasion Sindika Sekter Piblik, nou finn ekrir biro di Premie Minis pou dir ki le rapor di PRB ki pou deor an oktob 2020, pou inplimante an zanvie 2021. E nou, dan lafederasion, nou pa dakor avek sa dat piblikasion la. E nou ti fer enn request o Premie Minis pou dir ki le rapor bizin deor sa lane la, savedir 2019, an oktob 2019, e bizin inplimante an zanvie 2020. E pou nou, le PRB inn koumans travay lor so rapor an oktob 2016, e an oktob 2019, li pou gagn 36 mwa, anpleman letan pou li tir enn rapor.